Mama. Oh, Mama. Mama. Ano hadi? Hello guys, welcome to my channel. Sini bolong no soya sanai tong di norong no sin bolong ko lam sogo sung tabo sabjunali exam runani thang tong go tuma ang nai tuma ang gya norong nai tong di. Bye bye. Finally, tabo kaya ako tula paisok pa za. Papa. Mama. Tabo kaya dati ni sok pa ipai na ikoro hai na aso bima to lagi bokro mi mani marong suka tini sida no. Ito bokro mi himja lama haksani pai mani je. Serai besabok mano oklai rok jajago hini nai bonokai jus thaisa pairoka ta maja thaisa pairoka nongkra sidi mama mono phano hini nai oro no haino bathaklai ma tongkha bokhe kepsi phaiya ko naila sung serai ganang bahini dakti no ma phaikha oloke problem rok dang no pakoro rok dang tong no hini nai dakti no ma phaikha le bathagai nai go ajaga school paro bathagai ma tonglake Klayo. Apa hongke tu bajan kaya bokom pu surung do nai bedi sini arok ka surung arok ka aron surung arok den hade bobai ka surung ito sung school tini exam rona pai mase ko kompurok surung ito ka bidi kisa macakka norok nai ne khanai mo rona hade bobai ka surung ito oi ai ko boy exam rona pai men thampo be wak tham baja khapon hakare thampai bar jakho dako prasant ma sanam songani itu pesan boni buna like comment share એને સિમ્પલ 1k ongkha લાઈવ લાઈક સબસ્ક્રાઇબ ખાઈ લઈ દો એન્ડ ડ્રોપ દાકિનો હેલ્પ ખાઈ લઈ કેનો dako hambai khok ja khai pano ani ba thana dako ni khata ma ni khok ja khai khana de ani ke prosenjit murasing bono kisa help khai lai de subscribe khai de like khai de share khai de binnobo comment bo khlai de tiprasa kijing tiprasa hai kana help khanya na hoya de ko ma phayu hatun confusion ko thaka haino ala khaitun ja jang se utapon tang bai thaka phayu phai ma ka ha biang ti je ukla sung tini exam rona phai ma na ha di hun phanang dia are time mania time Nek bini borong pang man, school andu.